Hin tugest, dann geh ich halt aa. Und die Richtung, die d' gehst, sagst mer aa. Ich will net riskieren, dass mir uns wieder sehn. Drum geh du do nauf und ich geh do rob. Was noch kimmt, schwebt uns iwwer die Kepf. Und mit alles, des passiert, rührt sich ebbs. Bis alles runnerfallt wie a eiskalter Regen, wenn's danach ausschaut, bleib ich lieber drin. Und der Mond hängt am Himmel tief dra. Zwingt zum Leichten, was grad leichten kann. Diamanten im Trottoir streiten iwwern Weg. Sie sagen der, do musst geh, na, dort musst geh. In meim Bett schlaft die Anna Maria. Wie ich aufsteh will, sagt sie zu mir: Ich hab traumt, du bist im Wasser, langsam davon drin. Sposel, geh net weg, bleib halt do. Do spielen Kinder auf der Straß draußen Krieg. Einer steht mit seim Holzgewehr vor mir. Ich reiß d' Händ hoch und sag: Mir klangert's viel schon. Wenn du gehst, ja, dann geh ich halt aa. Und schon druckt er an. Ich hab a Flascherl dabei. Hilft gegen sei, sperrt sei. Des geht bald wieder weg, wie im Regen der Dreck. Weiß net wann, aber bald is vorbei. Und die Welt macht mich schwindlig, jetzt grad. Nach so viel Jahr kannt mer moanen, ich bin's gewohnt, dass er sich draht. Und es fühlt sich nur schlimm an, wenn ich irgendwo bleib. Jetzt weißt, warum er mich allweil rumtreibt. Ich sauf die Tinten aus em Füller auf Ex. Balancier die Gschichtsbiecher, wie s nur einmal siehst. Und wenn dann alles zusammenfallt, bleibt der Gsetzel do steh. Wenn's ebbs gern hast, dann lass lieber geh. A guts Weiberl nimmt di auseinander. A Kistel voll Vorschläg über dei Herzensgwand. Kann sei, dass du di ärgerst, vielleicht fürchst di awei. Brauchst net wegrennen, kannst schon do bleiben. Wir haben uns geliebt am Wohnzimmerboden. Während sie drin im Fernseher Soldaten do schlagen und im lautstarken Rumpeln hab ich gemoant, ich hör's aa, wenn mir gängen, dann gängen die aa. Doch der Ruach is a Fassel ohne Boden. Und unser Freiheit is a Witz, wird nur durch den Dreck gezogen. Bei dem tragischen Schwank schaut uns zu die ganz Welt. Wenn's noch frei bist, renn so schnell, wie's grad geht, weil mir holen di bald. Dass ich so bleib, halt ich nimmer lang aus. Jedes Mal fühl ich mich fremder, wenn ich heimkomm von do draust. Mach en Handschlag mit dem Teufel, von Ruhm und von Glanz. Es wär schön, wenn's mich geh lassen kannst. Du wirst frei sei, is s Leben erst vorbei. Vor die Fesseln der Sprach und der messbaren Zeit. Und dann spiel mer drum, wer welches Graberl erwischt. Bis dahin, schleich di, schleich di, schleich di. Jetzt geht die Sonn grad auf. Ich zieh an meine Schuh. Un wenn i sicher bin, dass i sauber wegkimm, bin i weg, i woaß bloß net wohi. I bin weg, i woaß bloß net wohi. Ja, des war unglaublich viel Text. Des war The Landlocked Blues von Bright Eyes. Wie fang i an? Wer diese Band net kennt, Bright Eyes is im Endeffekt eine Band von Conor Oberst, heißt der gute Herr, der schon angefangen hat, Platten zu machen, ich glaube mit 14 oder so was. Und dann so eine kleine Band um sich geschart hat. Die Mitglieder dieser Band, bis auf ein, zwei Mitglieder, die immer dabei sind, das wechselt sich immer so durch. Ist auch ein bissel undurchschaubar für jemanden, der ihm jetzt nicht so 100 Prozent folgt, weil er hat auch unglaublich viel verschiedene Bands am Laufen, die dann einmal teilweise bloß ein oder zwei Alben machen und dann wieder verschwinden für 15 Jahre und dann wieder mal was machen. Aber als ich, ich weiß nicht, wann die Platten rausgekommen ist, ich schätze mal 2003, 2004, irgend so was, da ist die Platten rausgekommen, die heißt It's Wide Awake, nein, I'm Wide Awake, It's Morning, so heißt's. Genau. Und gleichzeitig ist, also das ist eine sehr folkige Platten, sehr viel Akustikgitarre und bloß ein paar kleine andere Instrumente dabei. Und dann hat er gleichzeitig noch eine Platten gemacht, die sehr elektronisch ist. Die ist, glaub ich, am gleichen Tag rausgekommen oder in der gleichen Woche oder im gleichen Jahr, ich weiß nicht mehr genau, aber Digital Ash in a Digital Urn, meine ich, heißt die, soweit ich mich erinnern kann. Da zeigt er wieder ganz was anderes, was der macht. Und der macht unglaublich viel Sachen und alle cool, wie ich finde. Er hat eine sehr spezielle Stimme, eine sehr, sehr brüchige, zerbrechliche Stimme. Ich glaube, er ist selber bei Zeiten ein bissel labil unterwegs gewesen, mental und auch gesundheitlich ein paar Probleme gehabt. Und ja, die Platten I'm Wide Awake, It's Morning ist eine der Scheiben, die ich unglaublich oft angehört hab. Gibt keinen Song da drauf, den ich nicht mag. Für mich der große Hit auf der Platten ist dieser Song Landlocked Blues. Es ist ein Song, in dem unglaublich viel passiert, in dem er unglaublich viel über sich selber und seinen Geisteszustand und seine Gefühle und so weiter schreibt und singt. Nicht alles ist hundertprozentig klar, aber ich find, es ist unglaublich schön, wenn man so einen Song hat, wo man wahnsinnig viel reininterpretieren kann auch. Was ich weiß, ist, diese Songs sind rausgekommen und geschrieben worden auch, während der zweite Irakkrieg grad angefangen hat und grad voll am Start war. Deswegen auch die Soldaten, die sich im Fernseher die Schädel einschlagen und so weiter. Und ich möcht da gar nicht zu viel reininterpretieren oder reisagen, was das jetzt alles bedeutet oder so, das muss ja jeder selber für sich rausfinden. Ich find, das ist das Schöne bei so einer Musik und bei solche Texte. Ich find ihn einfach wunderschön. Er malt unglaublich intensive Bildel und spannende Bildel und verzählt eine spannende Geschichte. Und ja, dieser Song brennt mir schon lang auf den Nägeln, aber, oder unter, irgendwo an oder in der Nähe der Nägel brennt er. Und ich hab aber nie Zeit gehabt dazu, weil es einfach unglaublich viel Text ist. Wie ihr ja schon merkt, das Video dauert schon eine ganze Zeit lang. Und dass ich so viel labert, macht's nicht kürzer. Aber ja, genau, ich hab einfach nie Zeit gehabt. Jetzt hab ich grad frei und hab jetzt ein paar Tage gebraucht, um das gute Stück hinzubringen. Bin aber jetzt sehr stolz drauf gewesen und hab mir gedacht, jetzt hab ich schnell Zeit. Ab ins Studio. Und jetzt ist er da. Ich hoff, dass er euch gefällt. Ich hoff, dass er euch so viel Freud macht. Und ich hoffe, dass euch das kleine Solo dazwischen drin auch gefällt. Das ist, kann man vielleicht kurz zeigen. Das ist das Teil hier. Das ist ein Kanzoo. Kein Kazoo, sondern ein Kanzoo, weil eine Blechbüchse außenrum drum ist. Klingt deswegen ein bissel. Super Teil. Und da ist ein Trompetensolo in diesem Song im Original. Hört euch den unbedingt einmal an. Landlocked Blues, die Platte heißt I'm Wide Awake It's Morning. Da ist allerdings kein Kanzoo dabei, das hab bloß ich. Vielen Dank fürs Zuhören. Ich hoff, dass er euch gefällt. Schreibt's mir in die Kommentare, ob's ihn schon kennt oder ob's ihn noch nicht kennt habt und ob's es auscheckt, das Original. Danke für die Aufmerksamkeit. Habediere.